Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ila yaumiddin. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu ta'ala bihi wa bi'ulumihi fid dharin min summa qala. Maka tiada baginya anggota sudahlah sudah dan setengah barang yang harus atasnya wajib baginya bersifat ilmu. Sudahlah tahu akan tiap-tiap yang wajib dan yang jaiz dan yang mustahil pada akal. Jadi Allah sangat mengetahui apa yang wajib baginya. Allah sangat mengetahui apa yang harus baginya, dan Allah sangat mengetahui apa yang mustahil baginya. Jadi nang wajib baginya diketahuinya, nang mustahil baginya diketahuinya, nang nang jaiz pun diketahuinya pada akal. Maka tiada sesuatu yang terlindung daripada pengetahuan. Wajib baginya bersifat hayat pulang. Arti hayat adalah hidup selama-lamanya dengan tiada roh. Jadi hidupnya Allah kada beroh, kada mahajatkan kepada roh, beda lawan kita. Dan hidupnya Allah tidak memakai tempo. Kalaunya kita ada tempo. Walikulli ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ini supaya kita membedakan, supaya benar-benar mukhalafah lil hawadits. Jadi hidupnya kita bahajat kepada tempo dan bahajat kepada roh. Makanya ada kalimatnya selama hayat dikandung hidung ya. Nya keluar masuknya di hidung apa? Jerabah guru bare selama hayat dikandung lintohot dia sedet. Tambah sokumpul bare. Nah, jadi hidupnya kita itu memakai roh dan bertempo. Kalau hidupnya Allah tanpa mahajatakan tempo ataupun roh, akan beda sudah telah. Nah, makanya ada yang dinamakan kita dengan kematian. Ada yang namanya kematian, ada temponya. Maka hidupnya tadi siapa? Selama-lamanya. Di sini kan suatu bisyarah kebanggaan bagi si hamba karena punya Tuhan nang hidup selama-lamanya. Allah itu Rahman dan Rahim selama-lamanya. Coba kalau senang lah kita, ya kah? Kalau kita diumpamakan lah, kita mau umpamakan kita bisi mama lon abah nang umurnya panjang, nang sidin sifatnya kasih sayang, sifatnya pemarasan, sifatnya pemberian, sama apa hati bangganya ya. Bisi kuitan nang panjang umur luar biasa. Men sebaliknya ya Allah, kita nih penyarikan lawan bini baik nyarikan lawan anak garing sedikit aja pintakannya doa kasah saudara. Hanya batukan bebe pintakan doa kasah aja sudah abah aja. Awang penyarikan. Makanya di dalam kitab ya Allah, kalau sifat kita penyarikan lawan enggen tiada ada di sekitar kita doa kecuali apabila mati. Itu aja lagi. Men kita tuh membawa sifat ya Allah, napa bahasa ini karakter diri kah?
Nah, kita membawa membawa diri hidup di rumah tangga sifat penyarikan luar engken orang sekitar kita kada mahajatakan hidup panjang umur itu kada dalam kita. Enggih. Nah, ini jadi setelannya tuh di kita aja lagi, setelannya andakannya tuh di kita aja lagi. Jadi hidupnya Allah selama-lamanya, coba nyamannya kita bisi Tuhan ya Allah. Coba nang lain-lain kasihan luput ini menganggap Tuhan tuh luput, memilih Tuhan tuh luput, tak salahnya. Mbak ada nang menuhanakan matahari kalah lawan siapa? Kalah lawan datangnya malam, berarti mati ngarannya, Tuhannya bisa mati. Ada menganggap Tuhannya itu api, kalahnya lawan banyu, berarti mati juga api tadi, bisa mati ngarannya. Ada menganggap pohon-pohonan sebagai Tuhan, dapatnya kenapa tadi api juga atau besi ditebang, kalah juga. Nah itu ya kalau apalagi patung begini ya. Enggak kan orang ada yang menyembah api, ada menyembah matahari, ada menyembah patung. Dua nih ini yang paling bungol siapa? Menyembah patung. Kalau yang menyembah api masih ada api tadi memberi manfaat. Ya Allah, sekian memasak, sekian apa-apa ya Allah. Menyembah matahari masih ada juga, johirnya memberi manfaat. Manfaat matahari napa? Ya Allah, menyembah patung bang napa faedahnya? Nggih, dijual payunya. Nah, jadi jelas. Jadi kalimat la ilaha illallah, la ilaha illallah, tiada ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah. Ya bahari kan ada sedikit model persoalan perdebatan lah, permasalahan. Ada orang mengata la ilaha, dia mati langsung kalimatnya la ilaha, mati. Nah, apa pendapat? Mati Islam kah, mati kafir gajar? Kan kalimatnya la ilaha, kada ada Tuhan, soalnya mati. Memadakan Tuhan tuh kada ada. Nah, nggih, ada nang kada belajar, nah pengaranya belajar tauhid, kada ada belajar ilmu alat, ya nang udan kafir tak, karena memadakan kada ada Tuhan lalu mati. Ada orang nang belajar ilmu alat, belajar tauhid, ada kalimat isbat, ada nafi, kada apa-apa. Kenapa? Sebab karena kalimat itu adalah ada yang dikeluarkan. La ilaha, tiada ada Tuhan, maksudnya Tuhan yang disembah oleh orang non muslim. Nang itu nang tiada, nang ditiadakan itu adalah Tuhan nang disembah oleh orang non muslim. Namun Allahnya tetap karena ilaha itu nakirah, seakan-akan Allah ada di situ, ya kah? Dan anggapan orang non muslim Tuhannya ada di situ juga. Jadi nang ditiadakan itu adalah nang dianggap Tuhan bagi orang non muslim. Amun Allahnya tetap ada, makanya la nabi ilaha manbi illa isbat, Allah musbat. Nah, itu kalimatnya. Misalnya ya Allah, tiada ada keluar para jemaah melainkan Habib Soleh. Misalnya tiada ada keluar pada masjid jemaah melainkan Habib Soleh, berarti
Habib Saleh ini ada kada kalimat di dalam jamaah tak? Ada, sudah ada. Tiada keluar jamaah kecuali Habib Saleh. Berarti Habib Saleh itu sudah ada termasuk di dalam kalimat jamaah. Itu kias. Itu. Tiada ada Tuhan, berarti Allah ada kada? Sudah ada. Itu. Lalu illallah, tambah kuat lagi. Nah berarti orang nang la ilaha lalu mati, berarti orang itu muslim mukmin juga. Itu. Nah jadi hayatnya Allah, hidupnya Allah kada memakai roh lah. Kalau hidup kita berroh, hidupnya Allah kada batempo, kalau kita batempo. Itu serba perlu. Mana bukti hidup? Itu bilangnya Pak, dalil nih. Kan keyakinan bacaannya dulu tadi Allah itu hidup. Lalu dalil hidup apa? Dalilnya hidup. Ini pernah teratur kita di badan kita, wa fi anfusikum afala tubsirun. Rambut teratur kada? Sebulan dipotong tumbuh pulang. Kuku dipotong seminggu panjang pulang. Teratur kada? Teratur. Berarti ada yang mengatur. Enggak. Kira-kira tumbuhnya kuku ini kita lah mengatur? Hah? Kada umpet campur kita. Kalau kau umpet campur, menang dia ditatak dia baik para panjang. Tapi kenyataannya kenapa jadi panjang? Berarti ada yang menguasai diri kita. Ada yang mengatur kita. Karena kita diguringakannya, karena dibangunakannya. Ya kalau, nah berarti ada yang mengatur diri kita. Sedang sudah mata ditungkati haro, tungkatnya juga pacul. Artinya dikuti sudah, nah, supaya jangan teguring, arah tetap teguring juga. Membuktikan ada yang menguasai kita. Bilanya ada yang menguasai, berarti yang menguasai hidup apa mati? Pasti hidup. Nah itu kan pada logika sudah. Ini pada akal sudah. Setiap teratur pasti ada yang mengatur. Pasti ada yang mengatur. Matahari putarannya teratur. Wasyamsu tajri limustaqarrillah, teratur perjalanannya. Bulan wal qamara qaddarnahu manazila hatta 'alaqal urju nil qadim, teratur. Habis bulan ini bulan apa? Bulan Muharram, Safar pulang, Tuntong Safar, Rabiul Awal pulang. Nah itu teratur, berarti ada yang mengatur. Pada akal setiap ada yang mengatur pasti hidup. Yang mengatur itu mustahil mati. Rambu lalu lintas simpang 4 ya lebih teratur, jalan kena di sini jalan, kena sini stop, nah kena sini pulang jalan, sini pulang stop. Berarti lampunya hidup ke mati ya? Hidup. Kenapa jadi hidup? Karena teratur. Karena teratur. Nah jadi seperti itulah. Nah jadi kita nampak melihat hidupnya Allah, nampak bekas hidupnya Allah, nampak tanda hidupnya Allah. Asyhadu an la ilaha illallah, aku menyaksikan tanda hidupnya Allah. Aku bersaksi, aku melihat, aku merasa bahwa Allah bujur-bujur hidup. Di mana dalam diri kita kelihatan tanda-tanda Tuhan hidup, bukan Tuhan bermasuk, mustahil. Artinya tandanya sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim
hatta yatabayyana lahum annahul haqq. Hatta yatabayyana, jelas benarnya Tuhan. Kami perlihatkan tanda-tanda kami, tanda hidupnya Allah itu diperlihatkan di mana? Ada perubahan, ada proses, ada ya macam-macam yang ada pada diri kita. Nah, diaturnya. Nah, di situ nang artinya nang kadang-kadang kita kada perhatikan, disitulah amalan aulia yang dinamakan musyahadah. Jadi memusyahadahkan hidupnya Allah. Dasar hidup sidin, dasar hidup sidin. Nah, itu. Ya kan? Memusyahadahkan hidupnya Allah. Arti memusyahadah itu mengganang, melihati, maintai. Jadi sifat hidup Tuhan itu dimuraqabahkannya, nah diintainya. Bujur-bujur hidup sidin, bujur-bujur hidup sidin. Nah, iya nang ujar guru-guru kita lah, nang sidin tuh hakul yakin, mudahan kita dibari juga lah. Orang nang ma'amalakan itu aja sidin, lihat ya, munnya mati dalam kubur tetap dihidupkan Tuhan. Karena ingin nang sama itu. Nang jadi masyrabnya itu tadi, nang jadi amalannya tadi, memusyahadakan hidupnya Tuhan. Ya kah? Nang dimusyahadakannya, nang diganangnya, nang diingatakannya itu, nang deleleknya hidupnya Allah. Jadi kemana matanya, dasar hidup sidin. Nah itu. Kenapa nang didengar, dasar hidup sidin. Jadi semuanya ini adalah menyatakan, menjelaskan, menampaikan bukti, membuktikan Tuhan itu hidup. Jadi Tuhan mentakdirkan memberi nang sama itu. Nah itu nang ala bidzikrillah tatmainnul qulub, hati kita tenang, nyaman. Nggih. Tapi punya pina baalih ke dunia ya pusang pulang tak. Nggih. Punya pina baalih kepada urusan dunia ya tegang pulang tak. Tapi kalau nya mau ning itu nang kita kajal, nang kita penuhi ya nang tenang terus tak. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub, alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bidzikrillah. Jadi Tuhan berkisah, hambaku nang percaya lawan aku tuh aja sidin, percaya aku nih hidup, percaya aku nih bersifat hayat. Mereka itu hatinya tenang dengan mengingat aku. Alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bidzikrillah. Itu. Jadi itu nang diamalakannya, baduduk, berjalan, barabah, dasar hidup sidin, dasar hidup sidin, dasar hidup sidin. Nah itu. Di mana melihat di dirinya dan di alam atau sekitarnya, membuktikan hidupnya Allah. Mudah Tuhan beri waktu lawan kita lah. Mau tapakur itu Nabi Bah. Ingin menjalankan, maka dasar sama itu kalau disuruh kita perintah itu mengatakan itu melihat langit, dasar hidup sidin, melihat bumi, dasar hidup sidin. Inggih. Maka Allah Ta'ala mengulahkan di diri kita nih ada beberapa macam untuk mencapai kegenangan lawan Tuhan nang bersifat hidup tadi. Ada lewat mata penglihatan, ada lewat telinga, ada lewat hidung, pernafasan, penciuman, ada lewat rasa di lidah kita, ada lewat raba di tangan kita. Semuanya itu memicu, memacu atau memerintah supaya kita kagenangan lawan nang ba'aulah, nang ba'atur, nang ma'adakan, yaitu zat Allah subhanahu wa ta'ala. Nah jadi penglihatannya kada tadinding, pendengarannya kada tadinding, penciumannya kada tadinding, nah tembus terus. Itulah orang-orang nang dasar dikehendaki Allah, fadzkuruni azkurkum, ingatakan adalah gitu. Nah, jadi mengatakan Tuhan itu siapa nyuruh? Sidin. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira, siapa nyuruh? Sidin. Itu alatnya ya nang panca indera nih untuk menangkap itu tadi. Itu alatnya dengan panca
indra kita nang 5 ini khususnya untuk menangkap supaya mudah kagenangan lawan Allah. Mudahan Allah beri taufik lawan kita ya Allah. Maka menurut ibadi zikrullah itu ya nang Qur'annya wala dzikrullahi akbar, lebih hebat daripada beujung dunia lawan isinya, lebih baik daripada berisi dunia lawan isinya. Coba pian zikrullah akbar bang sudah wala dzikrullahi akbar. Nah ya kah, bilanya sudah diberi hati kah, fikir kah, rasa kah, zikrullah akbar, sudah hebat banget itu. Karena kau dihurupakan lagi lunang lain-lain. Kenapa alasannya? Amun dunia munnya mati, nah selesai sudah ya Allah, malah bermasalah lagi ya Allah. Kita memiliki dunia, mati kita bermasalah, ada dipertanggungjawabkan. Nggak ada kalau kisah ini orang ini bebas abahnya mati, abahnya sugih, lalu diumumkan, maka mau umumkan di Facebook pulang. Artinya diumumkannya siapa akun napa mengawali abah hunda dalam kubur, hunda bari separuh duit abah hunda. Maka banyak sugih bebas. Siapa akun mengawali kada lawas, kada 3 hari 3 malam aja mengawali dalam kubur nih hunda bari separuh duit abah hunda. Rana itu lah, soalnya ada mengangkat tangan, nah ya lah ulun aja, nah siap. Ternyata orang ini adalah buruh, pegawai napa kebon, tukang kebon. Nah tukang kebon tuh rumah orang, beratan rumah orang, cuma sebutnya aja bisi cangkul linggis itu aja nang miliknya atau nang ampuninya sudah masuk dalam kubur macam-macam bawaan tumpiangin tapai bahasa genang apa berabai lah ya Allah. Engge sagenang makan di bawah situ 3 hari ya Pak, sakanya dimensinya dirubah tak hilang akalnya, perasaannya lain, kada hidup lagi, perasaannya model orang mati juga. Nah sakalinya malaikat tuh datang lawan inya bukan salah alamat kada, nang salah alamat tuh biasa siapa tuh Pon ayo tinting ya beb. Itu datang nih ini malaikat menanya, nang ditanya napa cangkol tuh deh. Itu aja nang dikujuk-kujuk akan malaikat tuh deh, sebuting cangkol tuh 3 hari 3 malam kada sing tuntungan. Pertanyaannya hanya sebuting gitu, sampai selesai 3 hari naik ke dunia. Ujarnya unda bertaubat kada ambil harta duit abaikam sabaro. Kenapa? Unda nang sebuting cangkol aja lucut. Sebuting cangkol aja kada aku menjawab kok, saking nah dari mana dikujuk-kujuk akannya, apalagi beisi ini harta. Nah itu dunia tadi. Kenapa ya kah dunia lawan isinya itu kecil dibanding zikrullah? Karena dunia lawan isinya tadi pertama membawa masalah ya, kalau nang kedua mengalihi juga tertinggal. Sedangkan zikrullah umpat kada umpat. Jadi zikrullah tadi bersyafaat di kubur, zikrullah menjadi kanawangan di mana, di padang mahsyar, zikrullah menjadi teman, zikrullah menjadi percepat masuk ke dalam surga. Oh itu jadi zikrullah itu adalah sesuatu yang menjadi wasitah si hamba untuk mencapai selamat dunia selamat akhirat. Jalannya itu tadi, jalannya dengan ilmu tadi. Dasar bujaman kita tuh berzikir aja, tetapi ilmunya kadang-kadang bisa terlepas juga kada kau istiqomah. Dan asyiknya tuh kada ya ke ibadat napa asyiknya tuh tak kurang sedikit sama ini maksud ulun lah. Orang tuh dibadzikir 100 la ilaha illallah, nyaman zikir itu nyaman. Nah dibanding seseorang diberi zikir tapi inya tahu jalannya nang jadi
Tuhan itu didikir karena Tuhan itu lawan ikam ini banyak benar kebaikan Allah itu nang dia apa napat ya nah luar biasa nangaran apa tadi zikirnya tuh hapok karena merasakan kebaikan Allah, merasakan apa melihat tanda-tanda sifat daripada sifat Tuhan. Beda lo benang orang cuma zikir aja ya kah. Makanya Abah Sakumpul Bahari Sidini itu sebelum meijazahkan tariqat Samaniyah, tariqat Aidarusiyah, tariqat Ahmadiyah, Idrisiyah. Sebelum beliau meijazahkan tariqat itu manakibnya dibacakan sidin dulu satu-satu. Nah, ya kah? Al-Aidarusiyah ini manakib Habib Abdullah Idrus. Oh, bacakan sidin. Jadi si kita nang pendengar nih kenal benar lawan Habib Abdullah Idrus. Lalu ma'amalakan tariqatnya itu hapok. Ya kah? Ma'amalakan tariqatnya itu bujur-bujur mendalami kita. Sebelum sidin meijazahkan tariqat Samaniyah, manakibnya dibacakan sidin dulu riwayat Syekh Saman tadi. Jadi kita bujur-bujur kenal dengan Syekh Saman. Itu cara Abah Guru tuh ulun lihat, oh ini sekalinya Imam Tuntong ada tarikatnya, ada wiridnya, ada zikirnya. Hanyaran sama itu cara-cara sidin itu. Lalu di dalam ma'amalakan itu tadi, nah asyik ya kah nyaman. Jadi sama jika orang hendak berzikir tadi bukan zikirnya tapi ilmunya dulu nang supaya orang ini terbawa untuk berzikir, dan zikir itu adalah menjadi keperluannya, menjadi hajatnya. Ujar orang wah ini kebutuhannya kajar. Nah itu keperluannya zikir itu. Sama salawat sama itu ya salawat. Amun kita tuh kada tapi mengenal Rasulullah, membaca salawat biasa tapi kalau kita kenal dengan Rasulullah, membaca salawat napa? Oh kada kawa kada membaca ndak. Karena Rasulullah itu lawan diunda sama apa? Ya kah? Nah, lalu tarikan daripada salawat itu luar biasa. Dan di waktu membaca itu nyamannya luar biasa karena kita mengenal akan Rasulullah dibanding nang orang tuh hanya di barisan membaca salat tapi kadang mengenal Rasulullah tidak dikenalkan kepada dirinya lalu membaca itu apa? Iya nang kadang-kadang kada kawa istiqamah, kada kawa istiqamah kan karena bukan dari nah itu. Jadi seakan-akan salawat itu adalah suruhan, bukan salawat itu keperluan. Nah itu. Jadi kalau suruhan seakan-akan jadi beban. Ya kah? Kalau suruhan seakan-akan jadi beban. Nah itu. Berat sedikit. Beban. Berat ya. Tapi kalau sudah mengerti dengan Rasulullah, salawat itu adalah keperluan. Itu. Jadi keperluannya kada kawaku kada baca salawat karena Rasulullah itu sama apa? Sama tadi kada kawaku kada berzikir, Tuhan itu sama apa lon diunda? Tuhan itu lon diunda sama apa? Lalu nah sembahyang tuh jadi keperluannya, zikir jadi keperluannya, semua jadi keperluannya. Nggih. Orang tuh tahu bilah sudah dapat martabat hakul yakin. Ini misalnya bang lah, misalnya ingat tahu bilanya bersedekah diganti bilanya bersedekah 10.000 nang datang sekurangnya 100.000 mentira bisa lebih. Tahu benarnya itu, yakin benar itu. Jadi sedekah itu keperluannya. Sedekah itu keperluan loninya, bukan keberatan kada. Jadi perlunya perlu banget. Kenapa? Pacang bebungan nih tahu kah? Ini pacang anak becucu duitnya nih tadi dengan diberikannya. Ya mahaqullahu riba wa yurbis sadaqat, karena sudah dapat martabat hakul yakin tadi. Jadi bahadiah nih itu kada asaan lagi. Kenapa? Tahu pang pacang diganti.
pasti diganti, pasti. Wa ma anfaqtu min syai'in fahuwa yukhlifuh, pasti pang diganti. Ujar kai, cuk nya tahu nangaran si cucu nih makrifat bener lon kai, kainya nih sugih, bisi duit banyak, maka duit kai kita bisa pakai. Ya kan. Nang kedua kainya pemurah bener, ini paham keadaan cucu tuh paham, ya kan. Nang ketiga kai itu jangankan cucu, orang lain diberi pinandu bener si cucu nilon kai. Dan apabila hilang duit atau napakah kai itu langsung mengganti, tahu benar siapa si cucu nih. Lalu ada orang minta sedekah, cucu kemana bisa duit lah cuk, ada ya kayaknya 1.000 aja tuh, ada orang minta sedekah, julungi dulu. Nangaran cucu nih tahu lawan kai sifatnya halnya semeto lakas kada, lakas benar. Ayo kayak maka bilanya 1.000 nih gantiannya pasti 10.000. Ya nang bececeran ada lagi nang minta sedekah aja. Ada lagi nang minta sedekah. Nah itu karena mengerti, itu karena mengerti seperti itu. Coba menyangka kada mengerti sudah. Nah, lakas bana cucu tadi mengeluarkan duitnya tadi karena pacang begonol nilainya, diganti pacang bebanyak. Koler lah mengeluarkan duitnya kada koler. Itu misalnya. Mudahan diberi yakin kita lah. Nah jadi Allah Ta'ala itu hidupnya selama-lamanya tanpa menghajatkan kepada roh, ya kah? Tanpa menghajatkan kepada tempo. Nah, lalu tugas kita diantaranya itu tadi, karena kita mengenal Tuhan itu hidup, lalu diingatkan hidup sini itu diingatkan. Buktinya tuh jadi munnya melihat sudah bukti hidup, insya Allah yakin. Melihat bukti sudah, tandanya sudah ada lah. Nah lalu timbulnya yang dinamakan yakin, imbah yakin lalu diamalkan lagi, berduduk berabah ya kalau berjalan. Jadi nang dilihat itu tanda-tanda hidupnya Allah. Maka tadi tenang benar, nyaman benar itu nang mengisahkan tuh orang nang sudah merasa, nang mengisahkan nyaman tuh orang nang sudah menjalani. Ya mudah-mudahan ya Allah Ta'ala menolongi kita menjalaninya juga. Apalagi umur nang sudah 40 lebih, 50 lebih, mangkada ke situ dulu balamas bacabur ya Allah. Ingatakan itu supaya nang masuk juga nang di dalam kalimat lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Walaupun terlambat kita walaupun terlambat artinya kada kalah ya Allah. Itu ada aja kisahnya menantang juga nih. Itu bisa mengatur-atur tuh kan, bilanya teratur berarti ada yang mengatur ya. Kalau bilanya teratur berarti ada yang mengatur. TV dah teraturnya kena balik signalnya ke sini, RCTI SCTV ya Allah, berarti hidup kada hidup. Kena pulang suaranya ada kadang-kadang benyaring, ada begemet, hidup kada TV-nya. Nah hidup, berarti ada yang mengaturnya itu tadi. Jadi kita misalnya di rumah lawan bini bibai, kena mata bini menjeleng, nah itu tanda hidup tuh ya Allah. Kena suara pina benyaring, nah ya juga tuh tanda hidup tuh. Tanda hidup. Jadi melihati Allah Ta'ala aja bibai, melihati Allah Ta'ala balalaku di awak bini kena bang ya, nah tuh gemet tak kena
bangsat ya, nah nyaring tuh polomingnya tahan lah sedikit. Nah, mun orang tuh sudah terbuka sampai tuang sudah, ya kalau ini indah tadinding, karena bedanya tadinding, pama azabi azabi illa hijabi, azab bedanya tadinding tuh azab siksa ngarannya, wa ma naimi naimi illa wisali. Itu kenikmatan itu di mana? Apabila sudah terbuka. Kenikmatan itu di mana? Apabila sampai pandangan batin tadi. Di situ kenikmatan. Ya tak. Jadi jika orang tadi kan menghadapi bini nang semita, di mana sakit hati lagi? Nang sama ini gawiannya, ya lah. Kena wayah dinyaringinya, ya nang suara pina nyaring lah. Jadi ujar nang lebih baik. Ujar nang anak, karena begam dia nyaringnya bepender lagi, ada kawai aja laki tuli wah ini aja. Wayah dinyaringinya, wayah digemetinya, ya warna bibai, wayah pina benyarak, wayah. Nah itu, kena ada wayah pina senyum, ada wayah pina merangot. Nah, ya ujar ulun kakawalan hakun lah besi bini tatawa taros takuring kada hakun juga aja sekalinya. Karena itu urusan sambang lihum jar. Kada rame juga, kada ada seni, ya kah? Nah, seni kada ada. Nah, jadi kita melihati hidupnya Allah lah, belajar anu pang tahu pang sudah nah. Yang Allah sidin itu hidup, jadi belajar melihati tanda-tanda hidupnya Allah. Di mana? Di diri kita, di mana? Di sekitar kita, yakni alam semesta. Nah, jadi tinggal adabnya aja lagi. Amun Tuhan itu hidup, napa adabnya? Nah, tawakal lah lawan sidin. Ujar Habib Usman Batawi, wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Nah, itu kalau ini sudah tahu nang hidup sidin, kemana laba pigung, kemana laba pegang, kemana nang. Nah itu ya Allah. Tahu pangsidin nang hidup bipe ya Allah, jadi kasih tuh ya lagi nang lain napa aja Tuhan, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Imam nyawa mati, makmum matian juga nyawa. Nah, guru nyawa mati, murid nyawa mati. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Bapang nang hidup ini apa? Kenyataan daripada hidupnya Allah. Allah hidup, ditampayakannya hidupnya tuh nah di makhluk, supaya makhluk tuh pinando bahwa unda jatuh hidup. Ditampayakannya di makhluk anaknya. Kalimatnya gini, ditampayakan bukan barasok, bukan besato, bukan barasok, bukan besato. Ya Allah, kita hendak melihat muha kita, ambil ceramin. Hendak melihat muha kita, ambil ceramin. Nah, muha kita tuh bermasuklah di ceramin, kacak pang. Muha kita tuh bersatu lawan ceramin, kadanya cuma benampak. Bulan benampak di sungai. Caburi adalah ada, cuma benampak. Nah, sama itu juga tanda sifat hidupnya tuh berdampak di diri kita. Jadi kita melihatnya tanda hidup, nah tanda hidupnya Allah. Jadi hidup itu milik Allah, bernampak di awak pian. Iya, jar wali-wali sama apa hendak lupa lawan Tuhan. Di mana jalannya lupa, ujar sidin. Seperti Syekh Abdul Abbas Al-Mursi ya Allah berkata, sekirip mata aku lupa lawan Allah, maka aku hukumkan diriku kada Islam lagi. Ya Allah, orang nang sudah asyik nang sametam sudah berbender. Ya Allah, bagi kita nih hidup menyatakan hidupnya Allah. Kita berpender menyatakan kalamnya Allah. Kita berusaha menyatakan kudratnya Allah. Kita punya kehendak menyatakan Allah itu punya iradat.
kita tahu menyatakan Tuhan itu ilmu sama itu bang lang dijalankan kita Tuhan iya kah, jangan dibadakan kita iya Tuhan ya kita kalau pinter kan kita lawas madam bibai kemana misalnya madam boleh kita kemana ke kampung maka madam 20 tahun 30 tahun boleh ke kampung lalu kita mencari kawalan kita si Ano masih adakah jarang matian sudah dan lagi siapa lagi yang ada ya anaknya mana aku dapat anaknya rasa lihatan abahnya aku nijar muha pina mahirip asal lihatan abahnya aku nijar hidungnya matanya dahinya bah bujur-bujur neng anu nih nah pertanyaan anaknya tuh ya ke abahnya lain abahnya ya ke anaknya lain al haqaiq la tanqalib ar-rabbu rabbun wa in tanazzal al-abdu abdun wa in taraqa itu hakikat kada mau apa hurufnya abah anak-anak Allah hamba makanya Muhammadun abduhu wa rasuluh jelas saja ini dipandangkan Allah ya Muhammad ya Allah nah itu sudah ada tahuin apa kata maulah sama itu jelas tulisannya Muhammadun abduhu wa rasuluh kenapa Muhammad dipadakan Allah bilanya naiknya jadi Allah bilanya turunnya di Muhammad nah bisa turun naik sama itu kah kalimat turun naik itu baharu makanya sudah dibahas arti mukhalafah hadis tiada ada bagi Allah seperti perbuatan seperti hal baru seperti turun naik kan ada nampak benar nah jadi Allah itu benyata di diri kita ingatakan arti benyata besatu kada masuk kada benyata aja ya kan menyatakan hidupnya lalu hidup kita menyatakan kalamnya lalu bisa pandai kita menyatakan ilmunya lalu bina tahu kita nah itu menyatakan aja jadi kita tuh kadang kali hendak mengatakan Tuhan ini supaya jatuhnya supaya nyawa kadang kali mengatakan unda ulahkan kenyataan nah itulah sebabnya manusia itu disebut dengan alam kabir alam yang luar biasa besarnya kenapa mampu menerima kenyataan sifat-sifat Allah itu alasan kenapa manusia disebut dengan alam kabir alam yang luar biasa mudah-mudahan Allah membukakan kita lah nah itu pangneng diamalkan jadi adabnya tak wa tawakkal alal hayyil ladzi la yamat nang hidup sidin kalau sidin nang hidup berarti nang bisa sidin berarti nang baisi sidin nang kawa sidin nang lihai sidin nang mulia ini hidup pang sedangkan kita dipadahkan nyawa mati berataan nang mati nih baisi lah kada baisi lagi kawalah kada kawa lagi lihai kah kada ada lihai kada ada lagi nyat Tuhan madahkan mati maupun Quran sudah medahkan Quran medahkan menetapkan Quran innaka maka dibawa dengan kalimat innaka ulang nyawa mati nang lain mati kan sama itu nah kuat benar kada nah itu jadi nang hidup sidin nah berarti kan sarabanya di sidin anaknya nah hidup bang nang hidup sidin bang berarti sarabanya di sidin anaknya nah itu nang lain pada sidin kada kawa kada bisi kada bisa kada ada bapak lalu kita maandak hati kepada Allah nah jadi sebelum bacari begawi pinandosa Tuhan rezeki ulun dipian bukan di lain karena lain mati bang nang lain mati bang ya Allah hendak menuntut ilmu Tuhan paham mengerti di pian bukan di lain jadi di Allah harapannya ya kan
Orang jadi guru sampai itu aja Tuhan taufik hidayah di pian bukan di ulun. Nah, jadi si gurunya lawan Tuhan berhubungan bakait muridnya di hubungan juga sana. Nah berarti ya ulun gak bisa, ulun kata kawa orang mati mana bisa. Oke, ya nang ujar Rasulullah tak tahu barang dulu kita lah, tahu barang dulu. Ujar Nabi, mutu qablaan tamutu, matikanlah diri kamu sebelum kamu mati. Ujar kai, aku ini sudah mati. Nang mana nang mati? Nang nih tupang. Sebelum mati sudah mati, aku tahu kan. Kai dapat makom itu sudah bebe. Man arada ayyandura ila mayyitin yamshi ala wajhil ard falyanzur ila Abi Bakrin. Ujar Rasulullah, awan buwan nikah menjadi Nabi hendak melihat orang nang mati berjalan di permukaan bumi tuh Abu Bakar tuh Tuhan. Ujar Nabi, han dipuji Rasulullah, Abu Bakar tuh orangnya bujur-bujur nangkal mayit biadil ghasil, dirinya tuh mampu mematikan diri di tangan Rasulullah. Coba seperti orang mati nang berjalan di permukaan bumi, artinya kada ada bisi irodat, kada bisi terserah Rasulullah aja. Allah mudahan kita diampuni lah. Nah jadi tawakalnya ke Allah, harapannya ya kah berharap nya ada pandangan hidup bipai, ada pegangan hidup, ada harapan hidup. Nah itu Habib kayaknya bisa aja mentafsirkan. Minta ampun, minta maaf, minta ridho, minta halal. Ulun doakan ulun sarumahan, sakeluarga ulun, dan mudah-mudahan kita semua umat Nabi Muhammad diberikan taubatan nasuha, diampuni segala dosa kesalahan zahir dan batin, dan mudah-mudahan kita beratan diberi istiqomah di dalam ilmu ibadah, husnul khatimah indal maut. Amin Allahumma amin. Ala tilkan niyah al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.